كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. Так, أستعيذ بالله. أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى. То есть ши зуда хӀунда ю, цуьнан объяснение ю хӀара. ХӀунда ду иза? أن تضل إحداهما, церан цхьаъ галъялахь аьлла. فتذكر, нагахь санна галйолий, فتذكر, цундела ду шуна насб. فتذكر إحداهما الأخرى, тӀаккха кхечо вукхунна дагадоуьйтур ду тӀаккха боху. То есть зуда дагаяьлла болий, хӀума дицлуш ю бохург ду иза. И цхьа лахара хетар дац хӀокху дерг. هذا بيان, хӀара билгалдар ду, لاشتراط امرأتين مع الرجل الواحد. То есть условие, хӀунда ю и ши зуда, цхьана стаг ши зуда хиларна, цуьнан объяснение ю хӀара боху иза условие. أي لئلا аьлла яздина хӀокхахь, أي أن تنسى, эр ду вай. أن تنسى إحداهما القضية. То есть церан цхьамма и вопрос дицдахь нагахь санна, то есть дицдар бахьана долуш, فتذكرها الأخرى. ТӀаккха кхечо цунна дагадоуьйтур ду и боху. لأن, لئلا доцуш, أي أن تنسى аьлча дика хир ду, хӀокху аятехь санна дуй, иштта дика хир ду шуна хӀокхахь, أن. لأن الغالب على طباع النساء النسيان. То есть уггар тӀехула долуш дерг, зударшийн характерехь, церан кхолларехь уггар тӀехула ду, уггар чӀогӀа дукха дерг, النسيان, хӀума дицдар ду боху. لا سيما في الأمور المالية, особенно ахча дуьйцуш долу вопросашкахь. التي هي من خصائص الرجال. И вопросаш именно къаьсттина тегаршийн вопросаш ду уьш боху. خصائص боху церан, именно церан хӀумаш цхьа, определённый цхьа хӀумаш боху ду шуна. لا انتقاصا لكرامة المرأة. То есть хӀара хӀума дац хӀокху аятехь дерг, لا انتقاصا لكرامة المرأة. Зудчун честь юй, и охьайоккхуш, цуьнан дац хӀара боху. Цуьнан аьлла дац и боху аятехь. ولا يأب الشهداء إذا ما دعوا. Юха ма бовлийла и свидетельш шаьш хьакхайкхича боху. ХӀинца, то есть, йо, хан тӀекхаьчча, хӀинца хьадуьйла аьлча, юха ма бовлийла уьш. أي ولا يمتنع الشهود عن أداء الشهادة. Юха ма бовлийла и свидетельш шайн свидетельство даладарх. إذا ما دعوا إلى ذلك, шаьш кхайкхинчу хенахь и свидетельство дан. لئلا تضيع الحقوق. То есть нехан хьакъаш дайа ца далархьама ду и боху. ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله. Уьш шу кӀад ма лойла, то есть шун кӀорда ма дойла, и дӀадаздан и долг, жима далахь, доккха далахь, إلى أجله, шен хан тӀекхаччалц долу, и до конечной точки дуй, и хӀокху хенахь хьалур ду аьлла, иза хӀуманна тӀекхаччалц дӀадазде и боху, кӀад ца луш. أي ولا تملوا ولا تضجروا أن تكتبوا الدين. Шу кӀад ма лойла, шун кӀорда ма дойла и декхар дӀадаздан, إلى وقت حلول ميعاده. До того времени, то есть и цуьнан срок чекхйолуш йолу хан юй цига кхаччалц. حلول чекхъялар ду. صغيرا كان الدين أو كبيرا, жима далахь я доккха далахь и декхар. قليلا أو كثيرا, кӀезиг далахь я дукха далахь, ну, ши цхьа маьӀна ду. ذلكم أقسط عند الله, АллахӀан гергахь более справедливый нийса ду иза боху. وأقوم للشهادة, аша деш долу свидетельство, цуьнан мелла иза чӀагӀдеш ду и боху. То есть свидетельство аша дӀаяздеш ду, и кхин атта хир ду и боху. وأدنى ألا ترتابوا, более герга ду и шу сомненеш ца хилийта. أي ذلك الكتاب والتسجيل, تسجيل, كتاب цхьа маьӀна ду шуна. То есть и дӀадаздар أعدل في حكمه تعالى, АллахӀан хьукмангахь, то есть АллахӀан динехь более самый справедливый ду иза. وأثبت للشهادة لئلا تنسى. И шахадатан, и свидетельствона иза более, иза чӀагӀдеш ду иза диц ца далийта. فالإنسان معرض للنسيان, хӀунда аьлча адам ду подверженный вицваларна. وأقرب ألا تشكوا في مقدار الدين والأجل. Более герга ду и шу сомненеш ца хилийта, и декхар мел дара, и маца дӀадала дезаш дара, и цунна шу сомненеш ца хилийта дика ду и дӀаяздича боху. إلا أن تكون تجارة حاضرة. Нагахь санна кхин йолу йохка-эцар яцахь, حاضرة, на месте еш йолу боху. То есть хӀара уже йохка-эцар дохку иштта. Цигахь хӀума дӀаязо еш дац боху ду иза. Нагахь санна иштта хьал дацахь боху. تديرونها بينكم, шайн юкъахь аша лелош. فليس عليكم جناح, шуна тӀехь къа дац, ألا تكتبوها, и базар дӀа ца язийта шуна къа дац боху. أي إلا أن يكون البيع نقدا. Кроме того случая, когда аша еш йолу йохка-эцар نقدا, то есть наличными сразу дӀалуш, схьалуш дацахь нагахь санна боху. والثمن مقبوضا, то есть хьалуш болу мах сразу хьаоьцуш бацахь. فلا إثم عليكم, шуна къа дац тӀаккха, ولا حرج ألا تكتبوها, къа дац шуна и дӀа ца дазийча боху. لعدم ضياع الحقوق, хӀунда аьлча хӀокхахь хьакъаш дойуш дац, хӀунда сразу на месте деш долу дела. وعدم إمكان الجحود, тӀаккха отрицать дан и вариант а яц хӀокхахь боху. То есть уже на месте дуй, массо а хӀума цхьанна хӀума дицлуш дац, цхьа хӀума дуьхьал вуьлуш вац. وأشهدوا إذا تبايعتم. Нагахь санна шу кхин торговый сделка еш далахь, тӀаккха свидетельш балабе боху. ولا يضار كاتب ولا شهيد. Зе ма дойла дӀаязвеш волчунна, свидетельна боху. ولا يضار, хӀокху амр ду шуна. أي وأشهدوا على العقود في مبايعتكم. Шайн еш йолу договорашкахь свидетельш балаве, في مبايعتكم, шайн йохка-эцар юкъахь. لا سيما في الأمور الكبيرة, особенно даккхий долу хӀуманашкахь. كبيع الدور والمتاجر. То, например, цӀенош дохкарехь, я кхин йолу магазинаш йохкарехь, والصفقات الضخمة, кхин долу даккхий долу сделкашкахь, сделка боху ду шуна, الصفقة. التي تكون بالملايين, уьш ду уьш миллионашца хуьлуш дерш, то есть миллионаш крутиться деш долу хӀумаш ду уьш боху. لئلا يكون هناك جحود أو إنكار من أحد الطرفين. ХӀунда аьлча ца хилийтархьама шина агӀо, то есть оьцуш верг а, юхкуш волчун шинна агӀо отрицание, хӀара дацара, важа дацара бохуш къамелаш ца хилийтархьама. ولا يضر, ма дойла зе, صاحب الحق الكاتب أو الشاهد. То есть и шен хьакъ долчо зе ма дойла дӀаязвеш волчунна, свидетельна. كأن يكلفه بالسفر إلى بلد. صاحب الحق, хӀокхахь и ахча дерг ву. Или и магазин ерг, то есть юхкуш верг ву, и ву. كأن يكلفه بالسفر إلى بلد. То есть хало муха еш ю цо? Цо цунна тӀедилларца кхечу страна дӀаваха, то есть шен гӀуллакх чекхдаккхархьама, دون أن يعطيه أجر الطريق مثلا. Например, цунна ица дӀаваха ахча ца луш, шега ахчанах дӀавахача хало ца еш. أو يأمره أن يترك عمله ليشهد له. Я олу цо цунна шен болх Ӏадбита, хьуна свидетель хилархьама. بل يصحبه مكرما في وقت فراغه. ТӀаккха цо хӀун до, хӀара дерг ца до цо, цо дийр дерг хӀун ду, цуьнца юкъаметтиг лелайо цо, цуьнца хуьлу иза مكرما, и лераме волуш, في وقت فراغه, иза паргӀат волчу хенахь, дуй, и паргӀат волчу хенахь, тӀаккха хьакхойкху цо и свидетель валахь, я дӀаязвеш верг валахь. صاحب الحق хӀокхахь, и хӀума юхкуш верг ву те, я и, наоборот, хьаоьцуш верг ву те, хӀинца точно суна дага ца догӀу, цхьа дийр доцу. Ну, шинне агӀо касаться деш ду шуна, и разница яц шуна, шинне агӀо касаться деш ду шуна. وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم. Нагахь санна аша дой, то есть хало йой аша, язвеш волчунна, свидетельна аша хало яхь, فإنه فسوق بكم, иза шуьца йолу боьхалла ю-кх, шу фасикъаш хилар ду-кх иза, то есть Дала бохург ца деш шу хилар ду и боху. أي إن فعلتم ما نهيتم عنه, шуна ца магийнарг аша дахь, فقد عصيتم أمر ربكم, АллахӀана дуьхьал девллаш хир ду шу, فأصبحتم فساقا, шу хир ду тӀаккха фасикъаш, لأنكم خرجتم عن الطريق السوي, хӀунда аьлча шу арадевлла дера нийса некъ тӀера, بمخالفتكم أمر الله, АллахӀан амарна шу дуьхьал девлла дера, дуьхьал довларца. واتقوا الله, АллахӀах кхера, ويعلمكم الله, АллахӀа Ӏамош ду шу, والله بكل شيء عليم, АллахӀ массо а хӀуманах хууш верг ву. أي خافوا ربكم, АллахӀах кхера, وقفوا عند حدوده, قفوا عند حدوده, то есть цуьнан дозанашкахь, дозанашкахь совца а совца. يمنحكم ربكم العلم النافع, АллахӀо луш ду шуна пайде долу Ӏилма. المحقق لمصالحكم, шу пайданаш, шун пайде долу маслахьаташ хуьлуьйтуш долу Ӏилма ду иза боху, уьш кхочушдеш долу Ӏилма ду иза. والله جل وعلا هو العالم بمصالح العباد, АллахӀ ву хууш адамашна пайде долу хӀуманаш. ما أرحم الله بعباده, ма чӀогӀа къинхетаме ву-кх АллахӀ шен лайшца. فقد أنزل أطول آية في كتابه العزيز, доссийна цо уггар декъа аят шен сийлахь долу жайнан чохь, لأحكام, ахькамаш дуьйцуш, تتعلق بالحقوق المالية, даьхни агӀо хьакъашций связан долу ахькамаш дуьйцуш, حيث وجههم إلى ما يحقق مصالحهم الدنيوية. ХӀунда аьлча цо указать дина церан дуьнен тӀехь долу пайде, церан пайданаш уьш хуьлуьйтуш болу хӀума, уьш реализовать деш долу хӀуманна тӀе хьовсийна АллахӀо уьш. لئلا يكون هناك عدوان, хӀунда ца хилийтархьама, дуьнен тӀехь царна юкъахь ца хилийтархьама мостагӀалла, أو ظلم يلحقه طغيان, я зулам, шена тӀе несправедливость йолуш шеца, уьш и хӀумаш ца хилийтархьама боху. وإن كنتم على سفر, нагахь санна шу сафарехь далахь, ولم تجدوا كاتبا, дӀаяздо стаг шуна карош вацахь, فرهان مقبوضة, залог хир ду тӀаккха, залогаш хир ду тӀаккха хьахьоьдуш долу, залог хӀума дӀалур ю аша боху. Паспорт далахь, кхин далахь. أي وإن كنتم مسافرين, нагахь санна шу мусафирш далахь, то есть путешествие цхьа арадевлла шу некъаца далахь, وتداينتم إلى أجل مسمى, аша цхьана долг хӀума луш шу далахь, цхьана определённый срок, ولم تجدوا من يكتب لكم وثيقة الدين, и документ, и долг документ шуна дӀаязо карош цхьа вацахь, فليكن بدل الكتابة شيء مقبوض, хуьлийла вместо этого, и дӀаяздар метта, شيء مقبوض, цхьа хьахьоьдуш долу цхьа хӀума. يكون رهنا من متاع أو حلي. Иза рохн хир ю, рохн залог ю иза, من متاع أو حلي, я цхьа дуьнен тӀера цхьа хӀума хир ю иза, أو حلي, я цхьа драгоценность хир ю иза, توثقة للدين الذي في الذمة. И долг чӀагӀдеш, дуй хоуьйтуш, الذي في الذمة, то есть который на совести боху ду шуна, то есть хьан совестехь дерг, хьан даг чохь долуш долу декхар, иза чӀагӀдеш, хьуна дуй хоуьйтуш диц ца далийта. فإن أمن بعضكم بعضا. Нагахь санна шу вовшийн тешам болуш дуй боху. Вовшийн тешаш дуй шу. То есть вовшийн безопасно чувствовать, ша кийда бийр бац аьлла кхечу вариант делахь, فليؤد الذي اؤتمن أمانته. ДӀалойла шех тешчо шен аманат, то есть шена елла йолу хӀума дӀалойла цо, وليتق الله ربه, АллахӀах кхоьрийла иза боху. أي فإن اكتفى الدائن بأمانة المدين. Нагахь санна тоам бинехь долг хӀума лучо, بأمانة المدين, иза верность, и долг хьаоьцуш волу стаг верность йина цо тоам бинехь, واستغنى بأمانته عن الرهن. И цунна эша а ца эшехь, цуьнан верность царний, цуьнан залог цунна ца эшехь, فليؤد المديون الدين الذي عليه. ДӀалойла и должнико шена тӀехь долу декхар, وليخف ربه في رعاية الحقوق. И АллахӀах кхоьрийла иза нехан хьакъаш лардарехь. وفي الحديث, хьадисехь ду, то есть хӀокху бохург ду, иза вай дӀаязде боху, нагахь санна шуна юкъахь дика шина накъост ву, вовшийн тешаш ву, иштта проблема йоцуш хьал далахь, тӀаккха хӀума ца яздича мегар ду бохург ду шуна хӀокху дерг. وفي الحديث, хьадисехь деана: أد الأمانة إلى من ائتمنك. ДӀало хьайна аманат дина делла долу хӀума, то есть долг дӀало бохург ду иза, إلى من ائتمنك, хьох тешаш волчунна дӀало хьайна делларг. ولا تخن من خانك, хьайна ямартло йинчунна ямартло ма е. رواه الترمذي, Тирмизис дийцина. أي من وثق بك, хьох теша а тешна, وبأمانتك, хьан верностах теша а тешна, иштта цхьаъ валахь, فلا تخنه, цунна ямарт ма хила боху цуьнца. ولا تكتموا الشهادة, свидетельство скрывать ма де, ومن يكتمها, и скрыть динарг мила валахь, فإنه آثم قلبه, цуьнан дог Ӏеса ду, къинош летош ду. أي وإذا دعيتم إلى أداء الشهادة, шу кхайкхинехь и засвидетельствовать дан. فاشهدوا بالحق, бакъонца шахӀадат дала де, свидетельство дала де, ولا تخفوا شيئا منه, хӀумма скрывать ма де цунах. فإن إخفاء الشهادة إثم كبير, доккха ду и скрывать дар, и свидетельство. يجعل القلب خائنا, цо хьан дог ямарт до. وصاحبه فاجرا, къинош летош и шайн дог дерг во. وخص القلب بالذكر, хӀокхахь именно дог хьахийна АллахӀа, لأنه سلطان الأعضاء, хӀунда аьлча хьан массо а межене паччахь и волу дела, коьртаниг и волу дела, коьртаниг и долу дела. إذا صلح صلح الجسد كله, дог дика хилча, дерг дегӀ дика хуьлу, وإذا فسد فسد الجسد كله, дог вон хилча, дерг дегӀ вон хуьлу. والله بما تعملون عليم, АллахӀа аша лелош дерг массо а хууш ву, أي هو سبحانه عالم بكل ما يحصل منكم, АллахӀа хууш ву шуьгара арадолуш долу мел долу хӀума, шуьгара долуш долу мел долу хӀума, لا تخفى عليه خافية من أعمال العباد, хӀумма скрываться деш дац цунах адамийн Ӏамалшах, وسيجازيكم عليها, АллахӀа шуна бекхам бийр бу иза Ӏамалшах. لله ما في السماوات وما في الأرض, АллахӀин ду стиглашкахь мел дерг, дуьнен тӀехь мел дерг. وإن تبدوا ما في أنفسكم, аша гайтахь шайн кийрахь дерг, хьагайтахь аша, أو تخفوه, я ца гайтахь, скрывать дахь, يحاسبكم به الله, АллахӀа отчёт хьайохур ю шуьгара боху. Хьесап дийр ду шуна боху. То есть хӀара ша мансух ду хӀара аят. Ну, кхето ду вай тӀехь. أي لله جل وعلا جميع ما في الكون. Долуш долу хӀуманах мел долу хӀума АллахӀин ду. خلقا وملكا وتصرفا. ХӀума кхоллар, тӀаккха паччахьалла, وتصرفا, шен лаьарг дарехь, массо а хӀума АллахӀин ду. ليس لأحد شركة معه, цхьанне цуьнций соучастие яц боху. وإن تظهروا ما في نفوسكم من الشر والسوء, аша хьагайтахь шайн кийрахь дерг, вониг далахь, я من الشر والسوء, вочу хӀуманах аша хӀуъу хьагайтахь, أو تسروه, я скрывать дахь, فلا تظهروه لأحد, цхьанне гайта ца гойтуш. فإن الله يعلمه وسيحاسبكم عليه, АллахӀна хууш ду и, АллахӀа шуна цунна хьесап дийр ду. فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء, АллахӀа тӀаккха шен лаьачунна гечдийр ду, шен лаьачунна Ӏазап лур ду. والله على كل شيء قدير, АллахӀ массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш бу. أي يعفو سبحانه عمن يشاء, АллахӀа гечдийр ду шен лаьачунна, ويعاقب من يشاء, шен лаьачунна бекхам бийр бу, наказать вийр ву, то есть. حسب ما تقتضيه حكمته ومشيئته. Согласно тому, что требует его мудрость и его желание, боху ду шуна иза. والله هو القادر على كل شيء, АллахӀ массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву. الذي لا يسأل عما يفعل وهم يسألون, и ву иза шега ша деш долу хӀума хоттуш воцуш цхьаммо, адамаш шега хоттур долуш. То есть АллахӀе цо и чизим хӀума хаттарг вац, вайга массо а хӀума хоттур ду. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. Элча тешна АллахӀа шена тӀедоссинчу долу хӀуманах, муъмин нах цунна уллехь берш, уьш ву тешна. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. Берриге тешна уьш маликашах, цуьнан жайнашах, пайхамаршах. أي صدق محمد بما أنزل الله عليه. Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, тешна бакъдина АллахӀа шена тӀедоссийнарг, من القرآن والوحي, Къуръан, кхидолу вахью, кхидолу бохург ду, вахью ша Къуръан ду, ша суннат ду чу долуш. وصدق معه المؤمنون المتقون, цуьнций тешна кхиболу муъмин нах, Делах кхоьруш берш. كل واحد منهم, берриге церах, من النبي والأتباع صدق بوحدانية الله. Каждыйниг церах, пайхамарах, цунна тӀаьхьахӀиттинчерах, то есть асхьабаш, صدق بوحدانية الله, АллахӀ цхьаъ хиларца тоьшалла дина цара, то есть утвердить дина цара, тешна уьш. وآمن بالملائكة, маликашах тешна уьш, وبجميع الكتب والرسل, массо а жайнашах, пайхамаршах. Цара олу, لا نفرق بين أحد من رسله. Къестамаш ца бо оха цхьана пайхамаршна юкъахь, цхьана дена юкъахь къестамаш ца бо оха, то есть берг признавать бо оха уьш бохург ду шуна. أي قائلين, ала олуш: لا نؤمن ببعض الرسل ونكفر ببعض الرسل. Тхо тешаш дац цхьадолу пайхамаршах, кхиболчаьрца керстанал деш, и хӀума деш дац тхо. كما فعل اليهود والنصارى. Жуьгташа, аьрмалойша ма дарра. بل نؤمن بجميع رسل الله. Амма тхо теша массо а пайхамаршах. دون تفريق, бекъа ца боькъуш. أما اليهود فقد آمنوا برسالة موسى. Жуьгтий теша бу Муса пайхамар хиларх. وكفروا برسالة عيسى ومحمد. Иччанах, церан рисалатах теша бац уьш. والنصارى آمنوا بعيسى. Аьрмалой Ӏийсах теша бу, وكفروا برسالة محمد. Мухьаммадан рисалатах теша бац уьш, и пайхамар хиларх. وجميع أهل الكتاب في ضلال. Массо а и жайни охӀла, то есть жуьгтий, аьрмалой, في ضلال, галтилар чохь бу. وبعد عن الهدى والإيمان. Гена бу уьш нийсонна, ийманна генахь бу уьш. وقالوا سمعنا وأطعنا. Цара элира, асхьабаша элира: тхуна хаза хеза, тхуна муьтӀахь хилла. غفرانك ربنا وإليك المصير. Гечдехьа ахь тхуна, я АллахӀ, бохург ду шуна, غفرانك. وإليك المصير, дерзар хьоьга ду-кх, иштта элира цара. أي قال المؤمنون من أصحاب محمد عليه الصلاة والسلام, асхьабаша элира: سمعنا يا رب، يا رب، دعوتك. Тхуна хеза, хӀай тхан Дела, хьан даӀват, то есть ахь бина болу кхайкхам, ахь диссина аяташ тхуна хеза, وأطعنا أمرك, ахь де аьллачунна тхо муьтӀахь хилла, وآمنا بجميع رسلك, тхо тешна массо а хьан пайхамаршах. فنطلب منك المغفرة لجميع ذنوبنا, оха доьху хьоьга гечдар массо а тхан къиношна. وإليك يا رب وحدك مرجعنا للحساب والجزاء. Хьоьга цхьаьнга дерзар ду тхан, хӀай тхан Дела, хьесап тхуна да, тхуна бекхам ба. وهذه شهادة من الله عز وجل, хӀара свидетельство ду АллахӀегара, لرسوله ولأتباعه المؤمنين, пайхамарна, цунна тӀаьхьахӀиттина болу асхьабашна, على صحة الإيمان ورضا الرحمن. Церан ийман бакъ хиларна, АллахӀ царна реза хиларна. То есть, иша иштта муха нисдала, дуьйцур ду, иншаАллахӀ. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. АллахӀа тӀе ца дуьллу адамана цуьнга далуш дерг бен. لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. Адаман шена даьккхинарг хир ду, цуьнан дуьхьал цо даьккхинарг хир ду. Цуьнца дерг цо даьккхинарг хир ду, то есть пайде дерг, меланах дерг. Цуьнан дуьхьал цо диннарг хир ду. أي لا يكلف المولى جل جلاله أحدا. Цхьанне тӀе ца дуьллу Мавла АллахӀ ву шуна хуьйцург. Цхьана дена тӀедуьллуш дац, بما يشق عليه. То есть цуьнан хала дерг, цуьнга далур доцург тӀедуьллуш дац АллахӀа. وبما لا يستطيعه, то же самое. إنما يكلفه بما في طاقته ووسعه. АллахӀа цунна тӀедуьллу, цуьнан ницкъ кхочуш дерг. ولكل نفس جزاء ما قدمت من خير وجزاء ما اقترفت من شر. Массо а адамана бекхам хир бу цо хьалхадаьккхина долу хӀуманах, диканиг далахь, кхин бекхам хир бу цо дина долу гӀона, цуьнан бекхам хир бу цуьнан, اقترف, совершать бохург ду. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. Я АллахӀ, لا تؤاخذنا, тхуна, тхо наказать ма де ахь, тхуна дицлахь, أو أخطأنا, я оха цхьа галдойла цхьа хӀума дахь. То есть бусалбачу нехан доӀа ду, иштта цара олу, асхьабаша иштта олу боху санна ду шуна. И цу меттехь цара элира: أي يقولون في دعائهم وتضرعهم إلى الله. Цара олу шайн доӀанашкахь, АллахӀана хьалха шаьш охьатаӀарехь цара олу: يا ربنا لا تعذبنا بما صدر منا عن طريق النسيان أو الخطأ. Тхуна Ӏазап ма ло ахьа тхох даьлла долу хӀуманах, على طريق النسيان أو الخطأ, то есть тхуна дицделла, тхо галдойла, ицу некъаца тхоьгара цхьаъ даьллехь. ربنا ولا تحمل علينا إصرا. Я АллахӀ, тхуна тӀе ма дилла ахьа хало, иср, хало ю шуна. كما حملته على الذين من قبلنا, ахь тхуна хьалха дӀабаханчарна тӀе ма-диллара, тхуна тӀе ма диллахь иза. أي لا تحمل علينا ما لا نطيق، ما لا نطيق, тхоьга далур доцург тхуна тӀе ма диллахь. ХӀун ду иза? من التكاليف الشاقة التي نعجز عنها. То есть хала долу обязанность чу уьш, тхоьга далур доцуш. كما كانت على الأمم السابقة قبلنا. Тхол хьалха дӀадахана долу умматашна царна тӀехь и ма-хиллара. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. Я АллахӀ, тхуна тӀе ма дилла ахь тхан ницкъ кхочур доцург, боху ду шуна. أي ولا تكلفنا يا رب بما لا نطيق من البلاء والشدائد والتكاليف. Я АллахӀ, тхуна тӀе ма дилла ахьа тхоьга далур доцург. ХӀун ду иза? من البلاء, баланаш, والشدائد, кхидолу халонаш, والتكاليف, кхийолу обязанносташ, التي لا طاقة للبشر بها, адамега далур доцуш долу хӀуманашах, хӀума церах тӀе ма дилла ахь тхуна. واعف عنا, тхуна гечде, тхуна къинхетам бе ахь, واغفر لنا وارحمنا, тхуна гечде ахь, тхуна къинхетам бе ахь. أي وامح ذنوبنا, дӀадаккха ахь тхан къинош, محا, то есть стирать, التي فرطت منا, тхох арадевлла долу. واستر عيوبنا, тхан недостаткаш дӀакъовла ахь, فلا تفضحنا يوم الحشر الأكبر, йоккха йолу собрани йолчу дийнахь тхо опозорить ма де ахь. وارحمنا برحمتك التي وسعت كل شيء, тхох къинхетам бе ахь хьайн къинхетамца массо а хӀума чулоцуш болу. أنت مولانا, хьо ву тхан эла, فانصرنا على القوم الكافرين, гӀо де ахь тхуна керста нахана дуьхьал. أي أنت يا ربنا مالكنا, хьо ву тхан паччахь, وناصرنا, тхуна гӀо деш верг, ومتولي أمورنا, тхан гӀуллакхашка хьош верг, ونحن عبيدك الضعفاء, тхо хьан лайш ду гӀийла долу, فانصرنا على أعدائنا, тхан мостагӀашна дуьхьал тхуна гӀо де ахь, من الكفرة الوثنيين, керста нахах болу идолопоклонникашах, وأعداء الدين, кхиболу Делан мостагӀашах, المكذبين لرسالة الأنبياء والمرسلين, пайхамарший, элчанаший рисалат къобал ца деш болчерах болу. روى مسلم في صحيحه. Муслимс дийцина шен сахьихь чохь, أنه لما نزل قوله تعالى, АллахӀан дош доьссинчу хенахь: وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله, бохуш долу аят доьссинчу хенахь, ثقل ذلك على أصحاب رسول الله عليه الصلاة والسلام, асхьабашна чӀогӀа хала хиллера и аят. فجاءوا إلى رسول الله عليه الصلاة والسلام وقالوا: يا رسول الله, цара уьш элчанна тӀе а баьхкина, цара элира цуьнга: كلفنا من العمل ما نطيق, тхайга далуш долу хӀума тӀедиллина тхуна, баха цара, аьлла цара. الصلاة والصيام والحج والجهاد. То есть ламаз, марха, хьаьж, жихӀад, тхайга далуш долу хӀумаш ду уьш. وقد أنزلت عليك هذه الآية, хӀара аят доьссина хьуна, ولا نطيقها, тхоьга Ӏамал ца яло иза аятца, аьлла цара. То есть кийрахь долчун догӀа ма дац, и кийра вахча ойлаш, и ойлаш хилла цара. ХӀун дийр дара те, чӀогӀа бала хилла цаьргахь. فقال لهم عليه الصلاة والسلام, элчано элира цаьрга: أتريدون أن تقولوا كما قال أهل الكتاب قبلكم؟ Шу хьалха дӀабахана болчу жуьгташа аьлларг ала лаьаш ду шу, элира цо цаьрга. سمعنا وعصينا, аьлла-кх цара. То есть тхуна хаза хеза, оха аьлларг дийр дац. И ала гӀерташ ду шу, элира цаьрга элчано. قولوا سمعنا وأطعنا, ала, тхуна хаза хеза, тхуна муьтӀахь ду ала, элира элчано цаьрга. فلما قرأها القوم, и аят деша ма-дезза, деша а дешаш, цуьнан муьтӀахь хуьлуш цара и аят дешчу хенахь, وذلت بها ألسنتهم, церан меттанаш иза аятан хьалха охьатаьӀначу хенахь, то есть уже далур дуй дац, и хабарш ца юьйцуш, Аллахь аьлла чекхдала аьлла цара тӀелаьцначу хенахь, أنزل الله عز وجل, Аллахо доссийра: لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. И аят доссийра боху. То есть хӀокху ду, адамага ца далуш дерг тӀедиллина дац ша аьлла паргӀатбахарш Аллахо. رواه مسلم, Муслимс дийцина хьадис ду. فنسخت هذه الآية الآية التي قبلها. ХӀокху аято шина хьалха дӀадахана долу вай дийцина долу аят дуй, иза цунна насх дира боху, то есть отменить дира цо и боху. وهي آية المحاسبة على النوايا. И аят ду آية المحاسبة على النوايا, то есть нияташна хьесап дийр ду бохуш долу аят ду иза. وهذا كله من فضل الله, хӀара дерриге Аллахьегара дика ду боху, Аллахо йина милость ду хӀара, ورحمته بعباده المؤمنين, цуьнан къинхетамах ду хӀара шен муъмин болу лайшна бина болу, حيث لم يكلفهم ما لا يطيقون, хӀунда аьлча цо царна тӀе ца диллина цаьрга далур доцург, تفضلا منه وكرما, шен дикал бахьана долуш, وكرما, то же самое. وقد جعل تعالى شريعته الخالدة, Аллахо дина шен шарӀ, вечный долу шен шарӀ дина Аллахо, يسرا ولا عسر فيها. يسرا لا عسر فيها. Атта дина цо хало йоцучохь. والحمد لله رب العالمين. АллахӀан бу хастам. انتهى تفسير سورة البقرة. Чекхдели Бакъара тафсир. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.